Hoi anō rā e te iwi, kua mihia koutou, kua pōhiritia koutou anei a Te Karere e mihi ake nei ki a koutou nau mai anō ki tā tātou hōtaka i tēnei rā atu i Tauranga Moana te whakataetae kura tuarua o te motu. Kia huri tōtika ki tā tātou manuhiri rangatira tuatahi o te rā nei, ko ia tētahi o ngā reo o te ao pāpāho, ko ia kei te whakahaere i ngā tikanga pāpāho ki tēnei whakataetae i tēnei wiki, Mātai Smith, Taioro News, tēnā koe! Tēnā koe Te Manahau, ngā mihi manamanahau ki a koe Te Manahau otirā ki a koutou e mātakitaki mai nā. Tēnā koe, te, te manahau wā i tēnei wā nei nā te wharanga o taku waewae, hoi anō tēnā kōrero tēnā. E hoa, ā, pēhea nei te uaua o te whakahaere i ngā tikanga pāpāho i tēnei wiki nei, he aha ngā wero nui kua mahuta ake? Pātai pai tēnā, i te mea kua waea haere au, tāua, ki te whakataki i ngā kaupapa pēnei, engari i waimarie katoa au i a Rāpaira Tāwhai rāua ko Ani Pātene, otirā rātou ko taku irāmutu a Manawa Pōhatu hei whakakapi i ērā tūranga. Ko te wāhanga ki a au ko te noho ki muri, me te āta whakarite i ngā āhuatanga e pai ai te koke whakamua o te pāhotanga. He aha ngā wero? I, i, i āhua uaua pea wētahi o ngā waiata i tīkina e ētahi o ngā kapa, kāre au mō te whakahuahua ingoa, koi rīria au e wētahi, engari ko te kimi i te whakaaetanga, mehemea kua tīkina atu wētahi waiata i ngā kaiwaiata rongonui pēnei i a ABBA, i a Bee Gees, tērā wētahi kaiwaiata kāre i te paku whakaae kia tuaruatia me kī ā rātou waiata. Nā reira, ērā momo āhuatanga whakararu i a mātou, engari i roto i ngā meneti whakamutunga nei i kitea tētahi Ā, mate kāinga tahi, ora kāinga rua. I roto i te roanga o tēnei wiki nei, i a koe e mātakitaki ana i wā tātou taiohi, he aha ētahi o ngā āhuatanga auaha, āhuatanga tuatahi rānei, kua kitea e koe i roto i te roanga o tēnei wiki? O, ka pai. Mō tēnei mea te auaha, kāre i koa atu i ngā, i ngā rangatahi nei. Ā, i rongo ake au i wētahi e mea ana he pai ake wētahi o ngā kapa rangatahi nei, ngā kapa o Te Matatini, me te, me taku tino tautoko. Kaua e whakahua ingoa. Tēnā koe. Ā, ka mutu, ā, ko te āhua, ko te, ko te kounga o ngā, ētahi o ngā titonga. Ā, he pai noa iho te, ā, te tiki atu i a Te Manahau, i a wai ake rānei, engari, ā, kua kite nei au, mā, nā te rangatahi ā rātou waiata i tito. Nā reira, he mea nui tērā, ia, kia, kia kaua e tīkina atu mā te kaumātua, mā te kaiako rānei, hei, hei whakarākai i ngā kupu. Engari e mihi atu ana ki ngā rangatahi o ēnei rā nei. Me, me, me pērā ka tika, ko te nuinga o ngā kapa, kura kaupapa Māori mai, ā, nā reira, āe, koirā tētahi o ngā tino hua i kite nei au i roto i, i ngā rangi kua pahemo ake nei. E mōhio ana tāua, i Te Matatini kua mahuta ake ētahi rohe kia kīia ko ēnei ngā rohe tino pakari ki te haka i tēnei wā nei. He pērā anō i roto i ngā kura o te motu, he, he rohe e kaha kē atu ana i ētahi atu rohe, e āhua rite ana rānei ngā rohe katoa, pēhea ō whakaaro? Oh, ia te tau, ia, ia rua tau, ā, ka kite tātou, ā, e, e whakaaro nui ana tātou ki ētahi rohe, ā, kua hoki mai a, a wai ake, a wai ake ki te, ki te whakataetae nei. Engari tāku e kite nei i roto i, i ngā rangi kua pahuma, pahemo ake nei, ā, yeah, me, me whakahua au i ētahi, ā, ko Waikato tonu tētahi o ngā rohe tino toa, ā, ko Te Arawa hoki tētahi o ngā rohe tino toa, ko Tāmaki Makaurau anō hoki. Engari, he, he mana tō tēnā, tō tēnā kapa kua tū mai ki te whakaatu i tō rātou nei Tairāwhititanga, Te Arawatanga, ā, Te Waipounamutanga, a wai ake, a wai ake. Nā reira, mihi atu ana ki ngā kapa katoa. Rawe, rawe tēnā whakautu e te rangatira, tēnā koe. E hoa, mēnā te kōmiti whakahaere i tēnei kaupapa, ka kī ki a koe i te mutunga o te kaupapa nei, Mātai, e hiahia ana mātou ki te kōrero ki a koe, kia noho tahi tātou katoa ki te ata wānanga i te taha ki ngā tikanga pāpāho i tēnei whakataetae nei, me tā mātou pātai ki a koe, Mātai, me pēhea te whakatika ake, te whakapai ake i ngā tikanga pāpāho o tēnei hui kia kounga ake ai hei te rua tau e tū mai nei, he aha ō kōrero ka whakatakotohia e koe ki a rātou? O Ko tētahi āhuatanga e mau nei au ko te pōtae te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori. Ana, waimarie katoa mātou i a Kōkā Arahia me te komiti whakahaere, ā, nā rātou mātou i pātai kia riro mā mātou e whakahaere i tēnei kaupapa. Ko tētahi āhuatanga i tino wānangatia, i tino kōrerotia, ko te IP, ko ngā mōtika katoa, arā ko ngā rights nē, ka whakahokia wērā mōtika ki ngā kapa katoa, kaua ki ngā kaipāpāho, ngā teihana pāpāho, i roto i ngā tau, kua pērā, nē, kua pērā. Nā reira, he mea nui ki a mātou, ko, ko te rangatiratanga o ā rātou mahi ka whakahokia ki aua kapa, ki ngā kapa katoa o tēnei whakataetae nei. Nō reira, Tāku e whakapae nei he tuatahitanga tēnei, ā, ka mutu, ākune pea koinei te tauira mā, mā wai ake rānei hei whaiwhai ake, ā, kia puritia e ngā tamariki wā rātou waiata te mana o ā rātou mahi ki taua kura anō rā. E hoa, hei whakatepe ake, he aha ō kōrero ki ngā kapa kāore i uru ki te rangi whakamutunga o tēnei whakataetae? Nā te mea ko ngā kapa e iwa kua uru ki tēnei rangi whiringa toa nei, te ahu nei, Pai katoa ā rātou mahi. Koia e uru mai ai rātou ki tēnei o ngā rā nei. Engari ko ngā kapa kāre i uru, he aha ō kupu ki a rātou? Oh, he, he aha taua kōrero? He rā anō ka whiti mai ki runga i a tātou. Nā reira, āe, e, e mārama pū ana au, uh, ku, kua rongo au i te, i te, i waku kare ā-roto i te wā. Tāua, tāua. Tāua. Ka taka ā-roto, ka pōuri, ā, ka, ka noho puku, engari ko tāku ki ngā kapa katoa, ā, kāri whai wāhi atu. Me hūrō tonu koutou, ā, mā koutou anō i te mea i haramai koutou ki te whakataetae ā-motu, tērā wētahi kāri, kāri pērā rawa te, te waimarie. Nā reira, e mihi atu ana ki a koutou, ā, me te tūmanako ia, hei te 2 tau ka hoki mai anō koutou, ā, ka whai wāhi atu, ā, koutou, ā, ki tēnei o ngā tātāwhāinga nui taioreore. Tino pai rawa atu. He kupu rangatira nā te rangatira, he kupu whakaiti nā te tangata whakaiti. Mihi ana ki a koe e taku tuakana, Mātai Smith, tēnā koe. Tēnā koe. Rawe, rawe tēnā kōrero.